Ito yung main town ng Bangar, La Union. Yan, Bangar, La Union. Ito ang Bangar, La Union. Kung galing ka sa norte, papunta ka ng Manila, bago ka makarating ng Bangar, maraming pagdadaanan na bayan. Yan. Bangar, La Union. Ang next town is Bacnotan. Yan o, San Juan, Bacnotan. San Juan, Bacnotan. San Juan muna? May San Juan pala, no? San Juan, Bacnotan, Palawan. Ay, kakanan yun. Hindi na natin nadaanan yung babdaanan ba natin Palawan? San Juan muna bago Bacnotan. San Juan yung kan eh. Maraming beach resort saka surfing.